Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya perkenalkan, nama saya Asep, umur 23 tahun 2000, tanggal 2002, 2023. Saya mempersilakan lagu, saya menyanyi, judulnya lagunya Cakap Pelaminan. Jak ipapai ni kula. Jak Tanggamus, Baros, Selebeu. Awak. Eh. Api jeno awal ni jeno ya lupa mu ni jeno cakap pelaminan jeno apa awal ni dah. Eh, ndo ni ku si lagu. Balak nian ni hati anggo pulawan niku agak setinggi pati sinaki loko niko, agak setinggi pati sinaki loko niko.